достар, сіздер еркеңізден нестелеріңізді білмей жүрсіздер ма? Онда Бәзин 07 каналына тіркеліңіздер. Ол каналда өте әдемі видеолар шығып тұрады. Сіздер егер бұл каналға тіркелу үшін мына қызыл кнопканы басып кетсеңіздер болды. Достар, сіздермен бірге Ақ жол. Бүгін біз Майнкрафт ойнаймыз. Кім бар деп отырған шығарсыздар? Басындағы жарнамадай, бүгін біз Бәжін 07 мен ойнаймыз. Достар, енді көп созбай ойынды бастайық. Ой, енді мынасы жеп секіз, иә. Енді біріншіден не істеп басайық? Так, ағаш жабайық. Жүр! Осындай жерден бастаған не тұрады? Мен саған ұнамайды? Ұнамайды вообще. Осындай ағаш шек көретін. Достар, енді біраз нүкпіз деп айтсақ болады енді. Енді жақсылап ойнаймыз. Жақсылап ойын дайындалғанбыз ойнап. Не? Тіпті менеджер келсі. Келсі. Херіприн. Кіне? Жол, менеджер келсі. Херіприн. Херіприн. Ема! Тұра тұр, тұра тұр. Херіприн. Херіприн. Ема, түнің ой, осы жерде олайық ба? Қой, херіприн, мен шай қасатын уақыт жоқ. Жүрек түшіратын ол. Ей, шай қас қызық көрш? А, мен шай қасамыз ба? Жа, көрсіз ой, енді бастайық. Күнде херіприн келіп мазамыз алып жатса, өл қалдық. Кешіңдер, деме? Жа, біз енді паузаға ала тұрайық ба? Жоқ, керек жоқ, енді видеомыз енді басталды ғой. Достар, енді мен алғашқы видеом енді лайк басыңыздар, каналға тіркеліңіздер, енді 50 лайк жиналса, енді екінші видеоны бастаймыз. Құдай қаласа. Достар, мен енді Майнкрафттан біраз видео шығып тұрады, күтіңіздер. Енді бар және кіміз айтамыз ғой. Достар, енді Бағжанның да каналына тіркеліңіздер. Иә, солай тіркеліп кетіңіздер. Біз әлі қазақ YouTube-ын ұстаймыз. Мақтан бар істей. Ей, не қыласын? Әлі. Мен осы жерден кетпеймін. Орканы көрмейсің ба? Майнкрафттан болып, бірақ дамып кеткен. О, дейтбаш. Дейтбаш, керек па саған? Жоқ, маған не керек па? Оны ғой крафтинг жасайық. Мына жақта тағы да бар екен, ей. Жетеді ғой мына. Херіприн нөмір ғой. Херіприн жер. Ән жерде херіприн болған сияқты. Біраз секунд. Жер тағы да бар ғой. Йо, мыналар не тағы? Достар, енді ұрыс. Не істейміз? Жә, бекен бол. Бекем бол. Жалпы херіприн жеп келген пауза сияқ. Түндеген не келетін шығар? Жоқ, таңертең деген. Ой, сиыр. Достар, сиырдан кешірім сұраңыздар. Мынау деген қорқынышты ғой. Херіприн жер деп айтсақ болатын шығар. Иә. Херіприн келсе. О, мәп. Херіприн келсе бар ғой, біз осы тірі қалмақ. Бағжанды қара, ей, Бағжанды қара, красавчик. Ей, мен түрімін өзімде красавчикпін ғой, қара қош. Мен красавчик. Ей, сиырды ғой. Бәдімей сиырды ғой деймін. Қош, тас жау балайын жерге бар. Ей. Не жерден тас не деген тұлдам шығар? Көмір? А? О, ма! Көмірді ал дейін. Давай, мен де шақтаға кеттім.
Эй, тап керек маған ақшы. Ағаш кетен мен тауып жүріп көрім. Кем көк алу? Эй, мұнамай бірақ көмір қой. Сіндеш? Неге? Қазір. Аш жоқ. Этаға филға көмір деш? Көрте. Этаға филға көмір деш? Иә. Эй, мене бірақ тастақтым. Что там? Достар, енді біз өзімізді таныстырып кетсек, енді біз Монғолияда тұрамыз, Байнөлге қаласында. Енді Монғолияны қызықтарымыз ғой. Иә. Енді сіздер білмесеңіздер, Әлил Кезет, Морвит деген ағаларымызды танитын шығарсыздар. Солардың жаңа шыққан видеолары енді соң пайдалы болып жатыр. Пазлайф, Пазл онлайн каналына тіркеліп кетіңіздер. Пазлдың енді соңғы шыққан видеосы өте жақсы болды. Соң көріңіздер. Енді жаңадан кіріп, қосылып. Иә, қосылып енді бір. Видеомызды қояйық деп жатырмын, бірақ та мен бір 2-3 ай ма сондай қойған видеоларым бар болатын. Иә. Сол дәл таныстырып кеткендей. Хейдей ойнау май. О, бажан тастарын бірақ мен алып алдым, ха. Ой, ё-май, ё. Эй, әлде біраз тап қойып алайық. Сөйтіп алып жүр. Тапшы. Картаға ол сен қазан мен. Енді біз біраз нұрпыз, енді алда паркур. Соларды өтеміз енді. Жаңа басында нүк деп айтқаныңыз тест болды ғой, енді фараон нүктерге жүгіріп шет. О май гаш. Саған айтпай қояйық деп айттың ғой. Алдында фараон жүктелген жүрек жоқ. Отырмайын. Етім мен енді қаш. Біраз тас керке жасап алмасың? А, бұл. Менде бар. О, ёлки. Ағаш қойып алдым. Ол қайда? Китар. Мне же немедленно писек болмайт. Жалко тем бар, кинь кетсон. Не, мне тағы да хереу дейін бар. Я тағы дейін кетсон. Осы жердің мес. Мне хереу дейін алағай мағын істей. Жәнеге, а, бұл деген хереу дейіндің атын істей. Мен сол басты бекер қалды. Апа, херовинге ешқандай атыс жоқ. Енді сондай болу тиіс қой, енді оқытқан оқ. Мүмкін бұрын сондай болған шығар. Сен енді Майнкрафтың тарихын білмейсің. Херовиннің қалай шыққанын дегенде. Е, достар, енді көп созылып кете ма? Көп созылмай. Енді өз басым алғаш видео түсіріп тұрмын, достар. Енді бұл летсплейде жылдам ағас-мағас шоу бұйыса болады. Жанымыз барда. Түнде хэрэлбэйн мен чайқасу мүмкін. Мен үйді бастай берейін ба? Бастай бер. Қылыш мол сен дайында болай. Қылыш бар енді. Түнде киім жоқ хэрэлбэйн мен чайқасаңыз ба? Е, менде. Енді сер өлтіреміз енді құдай қаласа. Мен бұрынғы орқаның хэрэлбэйн мен чайқасаң болу. Сонан бер хэрэлбэйн. Достар, орқаға да жазылыңыздар еді. Иә, орқан өлді. Ол деген бұрын Майнкрафтының топ кейі болған десенді болады. Қазіргі заманда кесіп атып барады. Оу, нөу! Нөу! Кесіп атып барады. Ой, бай. Эй, санаттық бәк ба? Жоқ, керек жоқ, мұртын. Мұртын, жылдан ұйтып қалшы. Сен өзінде көмектеш? Ой, бай, ағыштасы қалды. Не жүргі жүргі. Екімізге бүгін. Ей, неше көмір алдың? Ей, жер астын үй салып тұр. Қой жоқ қой. О, челік. О, ема, ео. Жонда қайтыс болып деген осы хэрэбрин. Хэрэбрин, бізді бүгінше салдымай тұратыр. Ей, өз тем... Ей, сен шам жасаш дез. Әне, бірденке жақырап жүрей. А, кіне. Бірденге жақырап. Менің атым. Жоқ, менің атым. Менің атымдан басқа. Сен мен лампа жасайын. Лампа, қайратик.
Дар. Кім? Мен емес. Кім? Ой, ей, сен ағаш қой енді сен жолыма тұрып алып тұрсың. Жоқ, мен шошыта бермейсіз, өзім жүрегім ашып тұрып, серебрин, жай ғана емес. О, красавчик. Бағжан, красавчик. Жейд. Не істейді? Давай, бүкені бүкенісінде кейдісің. Енді бір үшіне қарай бірлет тартайық. Әлде екілі тартайық. Достар, енді нөпте ұғыныздар бізді. Мені жерде жоқ кетсейш. Терезе жоқ қой бар бірді. Тез қалдырма. Емен баға өте бұл ойындым. Ей, балта жасап ал енді, ерте үште. Балта бар, құста бар, барлығы дайын. Ай, мен жасам. Яғни түні бойы ұйықтамаймыз. Иә, достар, енді таң атқанға шейін күтесіз тұрма. Әлде пауза жасап тұрамыз. Жүр, кеттік, пауза жасайық. Кері дүйінге жатса. Так, так, достар, таң атты. Енді жұққа тұрмыз. Арайлы таңды тамашалауымыз керек десем де болушы еді. Жағаш жау ал бәдің. Жағаш жау ал бәдің. Мына тастар шау тұттап ба ерді. Сындыр тұттап ба. Қой, сындырсан тұтты келі. Кім болмаса, мына асап тұрсын бір сәңгерді. Өмі бірақ ба. Мені жден зомби спауын шықты. Мына өзі тас болып келетін. Ой, о. Мына сап тым болмаса қызық көріп тұрсыңшы. Жа. Достар, бұл жерді егер достар, енді мен алда сұрақ жауап сондай тағда бейне мен енді түсірем. Сол. Да. Құдайық. Әй, сенде де бірекі бүйтен түсірдің. Мен сам ертен түсірем, деген түсірі өттім. О, ертен енді, ертен тұм, ерте. Ертен тұм, ерте. Бір елі, достар, бір елі сондай лай жинап сөніздер қуанам сен. Елі лай болап, Африка даңының көрін оқымыз. Болшы мен сұңдық жасай берейін, енді үйдер ұстықтар жасай берейін. Жақсы кет? Мен мұна жақты қалай ғарам дейін. Мен мұна жақты қалай ғарам дейін. Шері бұрын көрттіп ма. YouTube-ке қойып отырмыз. YouTube-ке қойып YouTube-ке қойсақ деп тұрмын. Қоямыз ғой. Әне бір тағы да. Пешке жасаш. Достар, біз әзірше енді осы үй болады. Бұл жерді біз атын елес. Жоқ, елес емес. Let's play. Бұдан Херобрин шыға ма деп? Херобрин шыға ма. Жоқ, сөйтіп қояйық енді. Пешке жасайсың ба? Жаса. Менде бір екі тамақ бар. Жоқ, бала өрсін бір пешке. Сен тас сондай бұл ба? Шетінен неше бар? Менде ағаш өтіп. Мен мен сүйір іздейм, дақсы дайын. Сүйір не қасын, бұл қой іздеп түнде істейін. Бүгін түнде нағыз жаман өткізді. Науай қыс қорқа дейін. Қорқып бар ғой. Емінә. Тағы да, ол май. Әне тағы да.
Эмне дит баш дигенде энди мен бизни мына сырт жагынан жаман көрүнөт экен да. Эмне дит баш? Вот так, мына жерди караш. Мына жерди караш, караш. Херобрин жарган сыяктуу го. Херобриндин соксусун жаман болчу, алды чактама. Мен чөп чакта койдум. Чакта экен. Элди буну чакта таптык деп. Кин. Ойын басылмай жат. Чакта та. Ойбай, мына теренин койдум. Келеза. Я? Лекин мына жакта энди монстр спаун табамыз деп ойлойбуз. Чынги зомбилер мечиген ай. Ва. Одан тәнештен чыккан кык. Кур. Кур. Ну, бирок крипер көп кездесин. Крипер вообще кездескен жок койду. Криперлер жумусунда жүр койду. Жумус убактын ичинде. Эй, сен төмөн карай айдапсың кой. Айдадык. Чыкпай калып жүрдүм азыр. Эй, блогуң жетим үзү? Дофига блог жетет. Нишилер за? Кайын билем. 5-8. Айтып кеттим. Ой! Өйткени так калыш. Эй, ана сууду бүтөө керек. Мен балчыгымды койму, алып калайын. Эми кум өлтүрсүн. Жалмагыр! Спаун! Монстр спаун! Чыгамадысың, кетер. Бизге кадимди деп турган атаңдын баскон монстр деп турган бизге. Мусактап келеатканда монстр деп. Жолдо чилисиң элесе жокпа. Жай энди. Осунуста жетет. Видео көпкө созулуп кетти деп ойлойм. Энди өтө көпкө созулса кешириңиздер. Достор, энди лайк басыңыздар, эң алгач видеомуз. Кане видеону аяктап жиберейик. Эй, эмнеге аяктайм? Ошон сыртка чыгып алайык. Сыртка чыгамыз го, адамсы. Менде да сыртка чыгып алайын, үйгө баргасым, бирок аяктайм. Достор, энди биз бираз карапайымбызда. Карапайым броумуз да дейт. Броу эмеспиз, карапайым нуб. Жалмагыр скелет. Скелет. Жалмагыр. Жетпеген осет. Скелет жүр мен. Мен атпағанда не істейді ол жалмагыр? Жан толтырып алайық. Скелетті айташ. Ойбай. Қайда әгі? Арчықты, арчықты. Ес, өртенді, өртенді. Өртен мияғы өлтірсің жақсы. Ох. Әй, үйіміз қайда? Әйті өзінде бір сатақтың жевесі бар. Бір қолыңызда басын басында. Мен бір қолымда карта тұр. Үй қайда? Достар, мында. Достар, енді біз нүппіз енді. Айтарға сөз жоқ. Я, осын, сөз жоқ. Жақан, видеоны аяқтай берейік. Мынасы шашаймыз тағы. Шық далаға. Әй, жа. Әй, бала, тұр. Шық далаға. Ана қойлар суар. Мынасы шашаймыз, достар. Әй. Достар, сіздермен болған Бәжи 07 және де Ақжол 06. Қош, сау болыңыздар. Деген аяқ.